Dobrodošli u Antinu garažu, dobrodošli u koordinaciju, dobrodošli u vodič kroz najbolje iz svijeta alata. Kad kažem da imam biturbo i to još u garaži, to može značiti samo dvije stvari. Ili da imam Porschea, ili da imam Bosch. Porschea. Ili imaš oboje, ipak si keramičar. Dok je kvadrat bio 30 eura, ima sam Porschea, a sad kad je na 35, sad imam i za Bosch. Koči, korporativno neprihvatljiva šala. Dok mi laprdamo, curi vrijeme emisije, a vi ni da doznate o čemu mi danas govorimo. Ono što je ovdje sakriveno, sakriveno je i u svim novim Boschovim alatima. Evo ga. Bosch biturbo motori. Razlika u dimenzijama ne laže, s tim da uzmite u obzir da biturbo motor daje najbolje performanse sa baterijom ProCore 18V sa minimalno 5,5 Ah. Naravno, alati sa biturbo motorom su kompatibilni sa svim 18V baterijama, ali maksimum performansi daju sa jačim ProCore jer biturbo ima 2 reda ćelija i treba ih dobro hraniti strujom kako bi dale maksimalan učinak. Ne mora ni motor gladan raditi, padne mu šećer. Suštinska poanta svakog alata je da nam ubrza rad i da nam ga olakša. Jer štedeći snagu i vrijeme, radnik je efikasniji. I diže si dnevnicu, to me gledaj. Alat što je jači, to je obično i teži, pa kad dobiješ na snazi alata, izgubiš na njegovoj praktičnosti. Iz toga slijedi da prava inovacija nije napredak u jednom smjeru, nego napredak u svim smjerovima. Dakle, ako hoćeš nešto bombastično novo, napravi mi alat koji je lakši, brži, bolji, izdržljiviji i ako je zaista takav, otiće u masovnu proizvodnju pa će na kraju svega biti još i jeftiniji. Je, i da sam radi, da ne moram ni dolaziti. Upravo to se trenutno događa sa biturbo motorima i ProCore baterijama, daju vrhunske rezultate u svim aspektima koji su radniku bitni. U nastavku sezone testirat ćemo još Boschovih alata i to neke baš u ovoj ProCore biturbo kombinaciji. To je bilo sve za danas, ostanite uz koordinaciju, a mi se vidimo za tjedan dana. Kakvi alati danas postoje, mora djevojčica kuću napraviti. I to s lakiranim noktima, bez da se umori.